My name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. Today we are watching that rain show, La Pluie, episode 8. Still don't know how to pronounce it, but you know. So, yeah, last episode, kinda a lot of just filler content, humor content until the very, very end where we got like the drama with the ex-girlfriend kissing the vet and yeah, we got a little bit of the triangle thing with lom foam or quarter thing. I don't even know what it is. I think it's a triangle, but with law foam who is kinda interested in both the big brother and the little brother, and it's just it is weird. I don't even know. But yeah, there were a lot of humor and it was not my kind of humor, so I didn't find that episode that enjoyable. We also had the whole spiel that I ranted about last time, but we're not gonna make this a narrated rant again. So just if you're interested about that, watch that episode. I'm just gonna dive right in. I think on YouTube this is a highlighted reaction because of copyright things and stuff. If you want my full unedited reaction, it's on my Patreon and the link is down below. And I really appreciate my Patreons. The money I get from Patreon keeps me sane because I use that to either buy stuff that is good for my mental health or reinvest it in the channel. Like it's my fun money kind of a deal. Mostly I invested in the channel. So the next thing I'm kind of saving up to is a better camera. But yeah, that's about it. I will talk to you after episode. So I'm guessing we're gonna get a bit more context what happened before the kiss. Yeah.คือพี่ฟุตกับพี่รูทบอกเราว่าพัดอยู่ที่นี่อ่ะเราก็เลยตั้งใจมาหานี่เราทำข้าวกล่องมาให้ด้วยนะของชอบพัดทั้งนั้นเลย Yeah, but why are you มีแครอท here? ดอกไม้ด้วยแปลกดีที่เรายังจำรายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับเขาได้ชอบอะไรไม่ชอบอะไรไข่เจียวก็ไม่ชอบใส่น้ำมันเยอะแครอทก็ชอบให้หั่นเป็นดอกไม้อย่างเงี้ย น่ารักไหม Yeah, but why are you here? He's not happy to see you. Get with the program. ที่นาราอยากมาเจอเรา มีอะไรด่วนหรือเปล่า I mean, you traveled for hours to get here. ครั้งที่แล้วที่เราพูดว่าอยากให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะเราพูดจริงๆนะ Yep, but his non-response ขอโอกาสเราได้ไหม might not be the thing that makes you travel hours to get. Yeah. เราขอโทษนาราขอโทษที่วันนั้นไม่ได้พูดออกไป แต่เราคิดว่าเรื่องของเราสองคนมันคงกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วจริงๆ แล้วถ้าพัดไม่ได้รู้สึกอะไรกับเรา2 เดือนก่อนมาจูบเราทำไมอ่ะ So he did.
He did actually hear a kiss. มาให้ความหวังเราทำไม And that was a good question. But it was 2 months ago. A lot of things can happen in 2 months. There's still so much that you need to talk about, and you have your own insecurities about the whole soulmate thing and what it actually means, and can it be trusted and stuff like that. So I ไม่ get. ได้รู้สึกอะไรกับเราแล้วจริง ๆ ด้วย Yep. เราขอโทษ วันนั้นที่เราจูบนาราเราเมามาก เมาจนควบคุมสติตัวเองไม่ได้เลย That's not an excuse, but alright. ขอโทษที่ทำให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้นะ ไม่เป็นไรหรอกพัด เราก็ผิดเอง ที่คิดไปเองกับอะไรหลาย ๆ อย่าง Tiny bit. ขอโทษนะ เราขอถามอะไรหน่อยได้ปะ พัดมีคนอื่นแล้วใช่ไหม Mm-hmm. เราเจอโซลเมทของเราแล้ว โอเค เข้าใจละ Her biggest fear. เราเคลียร์ละ งั้นเราไปก่อนนะ ขอบคุณนะ เห็นแสงใต้ไหมครับ ไม่เห็นค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ หมอพัดคะเอ๊ะแสงใต้ไปหาหมอพัดไม่ใช่เหรอคะ ไม่นะครับ ผมโทรหาก็ไม่ติด เหมือนไม่มีสัญญาณเลย ไอ้พัดเป็นไงบ้างวะ เป็นไงอะไรวะ คือ น้องแสงใต้เดินสวนกับพวกฉัน ตอนที่แกกับพี่นาราคุยกันอะน้องแสงใต้กินข้าวยังคะ ยังเลยครับ งั้นไปกินข้าวกับพวกพี่ไหมไปตรงจุดรวมตัวกัน ไปด้วยกันไปด้วยกัน ฉันพยายามห้ามแล้วอะ กูคิดว่ามึง พี่นารา น้องแสงใต้ เคลียร์ใจกันอยู่ พี่พัดมีอะไรเปล่าครับ Mm. เทียน ใต้หายตัวไป ฮะ พี่ใต้หาย ใ
บินมึงนี่มันตัวซวยจริง ขอบคุณมากครับพี่ เดี๋ยวพวกเรา2 คนไปดูหลังค่ายนะ เดี๋ยวพี่ไปดูในบ้านเอง พี่ครับ เดี๋ยวช่วยลงไปดูข้างล่างได้ไหมครับ ถ้าเจอเราขับ ได้ ขึ้นมาบอกผมเลยนะครับ ได้ ใต้ใต้อยู่ในห้องน้ำเปล่า วันสุดท้ายของค่าย พี่ไม่มีงานแล้ว เราไปขึ้นดอยแม่เพลียงด้วยกันนะครับ ดอยแม่เพลียง Yep. The mountain. He is going to the mountain. Without snacks, food, or a drink. เทียน ดอยแม่เพียง ใต้ไปที่ดอยแม่เพียง ดอยแม่เพียง ดอยแม่เพียงโซเมตทำไมกูคิดไม่ถึงวะ อะไรคือดอยแม่เพียงวะ He's not walking very fast. Now I know they don't know he's walking on the road, but it seems like he is. Logic. Logic, people. I mean, now he's hard to find. But there is a road there. They had a car. If it's this dangerous and everybody's this upset, I don't get it. I don't get it. I know we shouldn't nitpick on these type of things, but these type of things kind of annoy me. You know that. But here comes the rain, so at least they can hear each other. But is he even conscious by now? ตกหนักเลยว่ะมึง กูว่ารอให้เบารอให้ไปดีกว่า พี่พัดใต้อยู่ที่ไหนอะ Oh, what is happening? Why do you get this sound? Weird.พี่พัดได้เจ็บใต้อยู่ที่ไหน ใต้บอกพี่ บอกพี่ ดอยแม่เพียง น้ำ ลูกไหวไหม
อ้ยโอ้ย เจ็บเหราใต้ เหมือนข้อเท้าใต้จะพลิกอะครับ ขนาดไหม Again, road. Why didn't they take the car? พี่พันครับนี่ได้ขอพักก่อนดีกว่าได้ That's even pavement. Like, it's not even a gravel road. พี่ขอดูหน่อยนะ โอ๊ย เจ็บเหรอ นิดนึงนะ มีเจ็บไหม พี่ว่าขาใต้น่าจะพลิกอะเดี๋ยวพักก่อนนะให้พี่ถอดให้ ฮัลโหลพี่กุ้งครับ ผมเจอแสงใต้แล้วนะครับ ปลอดภัยดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ตีนดอยแม่เพลียงครับ ถ้ารถสามารถขึ้นมารับได้แล้วเนี่ย ผมรบกวนพี่กุ้งส่งรถขึ้นมารับหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษเรื่องอะไร ก็ที่ทำให้เรื่องวุ่นวายไปหมดอะ You were upset. It's cold. I mean, they were incompetent when they tried to rescue you, but you were upset. พี่พัดรู้ไหม These things happen. ต้ายไม่เคยโกรธพี่พัดหรือพี่นาราเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวันนี้หรือ2 เดือนที่แล้วอะแต่การที่ต้ายเห็นพี่พัดกับพี่นารตัดกันไม่ขาดมันทำให้ต้ายสับสนและไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ของพวกเราอะว่าจริงๆแล้ว เราเป็นคู่แท้กัน หรือพวกเราแค่เชื่อกันไปเองเพราะพี่พัดกับพี่นาราเองก็เหมาะสมกันมากเลยนะครับ นี่พี่ตั้งใจทำให้แฟนเก่าเลยนะเนี่ย แฟนเก่า พอดีแฟนเก่าพี่เขาเป็นสัตวแพทย์ที่มาค่ายนี้ด้วยอ่ะ พอพี่รู้ข่าว ก็เลยตั้งใจจะตามมางอเขาถึงที่นี่เลย แล้วเรื่องทั้งหมดเนี้ยมันก็ทำให้ต้าตัดสินใจขึ้นมายอดดอยบนนั้นนะด้วยตัวคนเดียวต้าจำที่พี่พัดบอกได้นะว่าต้าจะเข้าใจอะไรบางอย่างเอง ถ้าต้าขึ้นมาถึงยอดดอยแม่เพลียงได้อะต้าก็เลยอยากขึ้นไปถึงเร็ว That's ๆ not very smart. อยากเข้าใจตัวเองมากขึ้น แต่พี่พัดรู้อะไรไหม โคตรเจ็บปวดเลยนะ กับการที่เราไม่เข้าใจเลยอะ
แต่เรารู้สึกกับมันมากๆอะ พี่ไม่กดอะไรใต้เลยนะ No, I แล้ว sure พี่ก็ hope อยากให้ no. ใต้รู้ด้วยว่า ใต้คือคนที่พี่รักมากที่สุด ต่อให้โลกของเรามันจะไม่มีเรื่องของโซลเมต โลกหูดับ หรือว่าความเชื่อที่เราสองคนเชื่อกันอยู่ตอนเนี้ย พี่ก็ยังเลือกที่จะรักใต้นะ Mhm. ใต้ยังอยากขึ้นไปที่ยอดดอยแม่เพลียงไหม ได้ว่าใต้เข้าใจแล้วบางอย่างแล้ว มันไม่จำเป็นแล้วล่ะครับ Mhm. ทำไมล่ะ ใต้ว่าในการที่ขึ้นถึงยอดดอยนั้นได้อะมันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดหรอกครับ No, that's true. It's not like มันเป็นเพียงแค่สถานที่ อืม ที่ว่ายืนยันอะไรบางอย่างก็แค่นั้นเองแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอะงานที่คนสองคนรักกัน และพากันขึ้นไปถึงยอดดอยนั้นได้สำเร็จต่างหาก Mhm. ใต้ว่าถ้าใต้ขึ้นถึงยอดดอยนั้นได้สำเร็จอะใต้ก็คงไม่เข้าใจเรื่องงานแต่งงานใหม่ของแม่สักนิดอะแต่อย่างน้อย Maybe try and talk to her without being angry. ใต้ก็ได้รู้ว่า พ่อกับแม่คงพบเจออะไรบางอย่างในความสัมพันธ์เหมือนกับใต้เหมือนกัน Mhm. แล้วพี่พัดรู้ไหม สิ่งที่สำคัญที่สุดอะคือการที่พี่พัดอยู่ตรงนี้ ที่นี่ ณ ตอนนี้ Hmm. ใต้ดีใจนะครับ ที่พี่พัดอยู่กับทางใต้ณตอนนี้ใต้ว่าแค่นั้นก็พอแล้วแหละ That's good. So are you together now? Can you put a label on it or something? Because it's confusing. I mean, what are you? Friends with benefits, soulmates with benefits, but not in a romantic relation. I still don't get it. พักผ่อนดีกว่า I mean, how far did you go? ตรงนี้เลยเหรอพี่พัด You weren't even walking fast. It was like 10. I don't even. อะไรหรอ Mm-hmm. ดีนะครับ
ฝันดีครับ So it took them hours to get there with a car? Seriously? TV logic. TV logic. Distance. Speed. I works at the speed of plot. อรุณสวัสดิ์ครับแสงใต้ Got it. It's a static thing. Got it. It works in the speed of plot. อรุณสวัสดิ์ครับพี่พัด Because this is not logical and it just drives me insane. เมื่อคืนหลับสบายไหม ก็สบายแบบแปลกๆดีครับ คือยังไงเหรอ ก็ในสถานการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้ แต่ต้อยกลับรู้สึกปลอดภัยมากๆเลยอะ ได้ครับ เป็นแฟนกับพี่นะ Thank God. Can... No? Seriously? Don't do this to me.กูเป็นห่วงมึงแทบบ้าเลยนะเว้ย มึงทำอย่างนี้อยู่มึงไม่ต้องมาเป็นพี่น้องกับกูแล้ว ขอโทษ You gonna hurt his other leg now? กูรู้ว่ามึงเป็นห่วง ขอโทษ ขี้แงนะมึงอะ So who of them did you hear? Mm-hmm. So it's not a single thing. ได้บอกพี่ But you heard both of them, so who is your soulmate? ดอยแม่เพียง I know you think it is, but I mean... Okay, so that was Pluie episode 8 or whatever. That rain show. Or Anoriell gets annoyed with TV logic.
because that's the thing we do here. Welcome to the yeah. Sometimes I get hung up on one of those details, and it just annoys me. And when it's this big of a deal for the entire episode and an entire like what's the word in English? Dramaturgy? Like, and they fuck up the most important details. Sorry, YouTube. And the entirety of the, the suspense just crumbles down because the suspense is only there because they don't know logic. I know it's a fantasy show, but come on now, people. Come on. They have taken one element and made it fantasy. The rest is still the real world. Time still travel at the same speed. Distance is still the same thing. And day and night cycle is still the same thing. They have established this before. So we know this. So why wasn't it in this episode? So yeah, sometimes I get a little bit distracted from all of the other stuff with one of these things that just because it ruins it. It ruins it. It was a super cute episode. It was all the feels. It was important talks. But it was completely ruined because someone tried to make it more dramatic than it had to be and failed miserably. Well, it needed a kind of the drama, but they failed. They failed so bad. So I'm just. But if this is my biggest issue with the show, it's still a very good show. So you know. But I said it time and time again, and now I know. Who are you to criticize? Do you write books? No, I don't. Because this is the reason. Because I know I would do the same thing, and then some other person like me would be like, come on now. Wasn't that very lazy writing? And I know this, and that is why I don't write. Because it was a bit lazy writing, people. It was a tiny bit lazy. Tiny bit lazy. Like, they could have made it better by adjusting slightly details, but those details matters because the entire thing, I get that you were supposed to be on suspension and like, oh my god, is he gonna get hurt? Is he gonna get lost? Is he so dangerous? Is he gonna even survive? And all I could think about is they're all idiots. They're all idiots. There is a freaking paid, like, there is a real road there. There is a real road there. They're showing it in frame. There is a real road. They had a car. They had a car. If it was so dangerous, so upsetting, he was gone for like 30 minutes before they realized he was gone. Maximum. And another 30 before they searched the camp. Maximum. And they had a car. He was walking in snail pace. And they had a car. But no. Mm-mm. We're not gonna use the car until the morning. Cause why? Like, but it was a very good episode. Despite that, if we leave that behind, because it was a good episode. They had some real conversation, some real character growth, and we got some very interesting details here and then. That the hearing loss, the whole soulmate thing, might not just be romantic soulmates. I feel like if I live in a world where this is a thing, and it, from what I understand, this was a thing that kind of happened like 20, 30 years ago. It hasn't always been like that. There hasn't been extended amount of research on it, medical research and stuff.
I mean, if I lived in a world where was going on, I would think that there would be interviews with people, TV programs about this. It would be medical research. It would be psychological research, sociological research. It would have been so researched in the entirety of the world that you would kind of know by now if it had some kind of romantic connection, or if you just had friendships, or if you had divorce rate, or statistics would have been made. How many of these soulmates get divorced after certain numbers a year? If this is a phenomenon that goes on the entire planet, it would have been researched. It would have been so researched. So I feel like I love the concept, but once again, the world building is a bit lacking. Like, you're supposed to believe this thing and that they know zero things about it, but they established in the first episode that it had been researched a lot by medical professions. So again, logic. When you do this kind of things, you need to fill in the logical gap. You need to be very careful with your world building. And this is the problem I had a little bit with vice versa. This is a problem I have with a lot of these shows because I am an extremely logical person. And when I see these holes, I can't unsee them. I love the character. I love the whole character growth arc we have going on here, and how these hearing loss things kind of help them to grow and evolve as people. And I love that aspect of the show. It's a hair from being great because it lacks a bit in world building. And I know I will get so much hate for this because I know a lot of people love this show, and I truly enjoy it. I truly enjoy it. But it's starting to crumble, people. It's starting to crumble. You can't deny that. Maybe it get better because I know I'm like a few episodes behind, or a lot of episodes behind. I think the finales air tomorrow. But yeah. I want it to be even better. I'm still trying to find that unicorn that this doesn't happen to, but so far, no good. But other than that, beautiful shot. Nara's like breaking down, but also accepting. It was her greatest fear of him finding his soulmate, and once once she got that confirmation, she knew game over, and she mourned, but she seemed kind of fine. I mean, she probably isn't fine, but she knows the game is lost, so she can move on, so she can mourn, and she's doing it very good. Like, and she even admitted, like, me coming here was very self-absorbed. I thought you were gonna wait for me forever, more or less, which is a very self-absorbed thing to think, that if I just show up and say, come on now, he's gonna come running to me. So yeah, I like the character growths they have going on in this series. I adore it. And the fantasy element helps with that. I just wish that some of the world building was tiny bit better. Anyway, that was it. Quick reminder, if you got this far, if you're wondering, and if you're on YouTube, yes, it's a highlighted reaction. If you want my full reaction, you can find it on Patreon. The link is down below. Okay, that was it. Talk to you next time. Bye.